So a gobar reservoir dogs that's Gaelge bhí sé slice aisteach freisin mar gromad socha bhí an Táilín gromad ná Johnny Rockets úsáid is Stay Well Park, so bhí man ná an location ceart all. Freisin bhí sé Harbheith aisteach ag clustáil na línsaí atá chócáiliúil sin trí Gaelge ach just mar taithí bhí sé just den sco ag tríal an scon an céine chuir le chéile le duine chócáiliú le Quentin Tarantino. Bhí sé 6 sacr leis an aistúcháin just chun an cinál an míniú céine á nuair an béim é bheith focail ar ocail ach an béim agus cinál an atmosfér chun písa á trasna. So taréis nocht am just a géir go bhfuil is ag daoine go bhfuil an cinál scanáíocht seo ag tarlú trí Gaelge ach áitcosú le seo, agus bhfuil takeíocht agus bhfuil pobl thar timpeall é, agus bhfuil daoine I géirí teacht chun an cinál stuff seo eáil. Ach ní éidir leat bheith páirteach sin. Ní hé duine ús an léar san domhan áit seo. Níl muid fiúar cinneach beag pónaí ba éas agad lá amháin. Seo féic an deirta star. Níos fearr tusa imethe á seo ar feadh ceann amhail.